Basahin tayo ti Apokalipsis Kapitulo 16. Apokalipsis Kapitulo 16, versikulo 12, aging gana ti 16. Kapitulo 16, versikulo 12, aging gana ti 16. Ket dedi may kanem, imbuyat na dedi malukong na didakkel akarayan nga Eufrates, ket nagmaga dedi danum na. Tapno maisagana kuma ti dalan dagiti ar-ari nga aggapu iti laleggakan ti init. Ket nakitak arumrumuar idingiwat dedi dragon, ken idingiwat dedi animal, ken idingiwat dedi saan apud no amammadto, dagiti tallo nga espiritu anarugit akas dala tukak. Taisuda dagiti espiritu dagiti demonyo nga agar aramid ka dagiti datdatlag. Isuda amapan ka dagiti ar-ari ti amin alubong tapno urnongin daida ama isagana iti gubat ti dakkel nga aldaw ti Dios aman nakabalin amin. Adtoy siyak umayak akas laman nanakaw. Nagasat dadya agsalukag ket aywanan na dagiti pagananay na dila ket tamagna as sila lalamo-lamo ket makita dati ibain na. Ket inurnong da ida amin idediso nga iti Hebreo managan Armageddon. Dagitoy nga bersikulo ket ilawlawag na ti gubat ti Armageddon. Daytoy ti maudi a gubat ang mangidanon ti panungpalan ti tao. Ti Armageddon ket masarakan ija Israel. Ti Armageddon ket masarakan iti dagat Israel. Numapan ka di Mediterranean coast ti Israel aging ga iti amyanan ditoy adda basit adaga nga agpaparang. Adda pier ditoy at tinagan na ket Haifa. No aggapu kay di Haifa adda bantay nga tikangato na ket agarup 600 to 700 meters above sea level. Daytoy ti Bantay Carmelo. Nga idi panawen ti daan natulag ni Propeta Elias ket naglemeng ditoy idi. Numapan kay jay itan adda guide nga mangisuro kada kayo ti mapan iti kuweba nga naglemengan idi ni Elias. No agbiyahe ka babaeng ti lugan no agapu kay Jepier ti Haifa agarup may nga oras nga tarayen tilugan iti lugar a managan Megiddo. Maawagan ti Megiddo. Tinagan a Megiddo ket mabalbaliwan to iti Armageddon. Ijay Megiddo ada basit aturod ket no umuli ka ti dayta aturod malabsam ti maysa a plake nga kastoy ti langana. Nangikabil day ti plake nga kastoy ti langana. Pinicture ko idinapanak sa jay. Ti plake kunana nga tinagan ti lugar ket Megiddo. English ti pan nakaisurat na. Dagiti Hudyo di dapatyen ani Jesus ti Mesias. Isu nga insurat da daytoy. Nga daytoy ti lugar nga maawagan ti Armageddon nga dagiti Kristiyano ibagbagada ti maudi a gubat ti lubong. Addan to maudi a gubat ti lubong ket daytoy ti gubat ti Armageddon. Dagiti tattao pagsasaritaan da ti gubat ti Armageddon. Ni General MacArthur ti Amerika may samet a Kristiyano. Adu atawenen ti napalabas idi adda di Korea na ibagana met ti gubat ti Armageddon. Daytoy a gubat iyeg na ti paggudwan ti pakasaritaan ti lubong. Iti daytan to agubat, amin nga soldado ti entero a lubong, ket aguurnong da nga makigubat iti daga nga Israel. Amin nga armada ti lubong, ket agtitipon danto iti daga ti Israel, ket iti dayta agubat, isuda amin madadael da. Ita basahin tayo ti versikulo 12. Ket daydi maikanem, imbuyat na dedi malukong na idakkel akarayan nga Eufrates, ket nagmaga dedi danum na. Tapno maisagana kuma ti dalan dagiti ar-ari nga aggapu iti leleggakan ti init. Kunana ditoy,
Ti dalan dagiti araring aggapo iti lalegakan ti init. Anya di kahit nga saon daytoy? Daytoy ket mapa ti Middle East. Ditoy ti ayan ti Persian Gulf. Daytoy ti Persian Gulf. Adadwa dadakkel akarayan nga agtapwak iti Persian Gulf. Iti banda ti amyanan isu ti Tigris. Daytoy akarayan ket aggapo iti Turkey. Lumabas iti Syria ken Iraq. Agayos manipod Turkey, magna iti Syria ken Iraq, agingga iti Persian Gulf. Iti makinabagatan na paset daytoy dua akarayan, isu ti karayan Euphrates. Ket daytoy akarayan ti kinuna ti teksto tayo. Kunana nga ti danom daytoy akarayan Euphrates, ket agmaga tapno pagnaan dagiti arari manipod iti daya. Ti dayaen daytoy akarayan isu ti Asia. Dagiti soldado nga aggapo iti Asia, bumalasiw daytoy akarayan a mapagnaan da ti Middle East. Iti sabali apan nao, isudamet mapanda ijay Israel. At dapay kayat kung ipakita nga artikel kada kayo ditoy. Kitain nyo daytoy. Kunana ditoy, China's Silk Roads, a modern journey to China's western regions. Pagsasaritaan di Silk Road, nga isulaing ti mabalin a pagnaan, ngem kinapudno na, adu ti mabalin a pagnaan. Dagitoy daan nga kalsada ket dalan dagiti negosyante, amag na iti China ken bumalasiw iti Himalayan Mountains nga agturong iti Europa. Kadagiti napalabas, dagiti negosyante ken biyahero, masapol ang magnada iti Himalayas, ngem ita sa anen. Iti napalabas atawen, adda inaramid da nga tunnel iti uneg ti bantay, ang mamagkamang ti China ken Pakistan. Daytoy a tunnel ket nang palagaan kadagiti negosyante ken biyahero, nga aggapo ti China, amapan Pakistan ken Iran. Bumalasiw da iti karayan Euphrates sa dumanon da iti Israel. Dagiti biyahero agyaman da unay iti daytoy a tunnel, tati dati adalan da ket ti Silk Road, ngem ita nalaklakan di panagbiyahe da, tamagnadan iti tunnel, ngem iti sumangat da iti bantay. Kitain dayon daytoy nga artikel. Ti paulo na kunana, China paves way for visitors to Silk Road. Daytoy nga artikel ket impablaak ti Press Enterprise iti September 1988. Ket kunana nga ti China ket papintasen na ti kadaanan a Silk Road adumanon iti teritoryo dagiti Chinese. Ti plano ket ikkanda kadagiti air condition bus para kadagiti turista. Ti Silk Road ket agbalento nga sentro ti imatang dagiti tao tadalan to dagiti turista daytoy. Ngem kinapudno na parte amen dagitoy ti panakaisagana ti nalakaapagnaan dagiti soldado nga aggapo iti daya ang mapan iti Israel, babaen iti truck wenno train, inton gubat ti Armageddon. Ita mangipakita akmanen ti maysa nga artikel. Naala daytoy iti World Press Review iti May 1990. Ti headline na kunana, Storm over the Euphrates. Storm over the Euphrates. Kinunak itay, ti karayan Euphrates agayos manipod iti Turkey, lumabas iti Syria, bumaba iti Iraq, ket agtapwak iti Persian Gulf. Ngem iti 1981, dagiti Turks ket nang patakderda kadagiti dadakkel nga dam. Ti Ataturk Dam, ti pinakasentro daytoy dakkel a patakder, ket na kompleton. Daytoy ti manglaped iti danom, iti ngato apaset ti karayan, apaman na malpas daytoy dakkel nga dam, kabailanan nga pagmagaen ti agingga ti kababaan ti karayan nga Euphrates. Ti karayan nga Euphrates ket agmaganto. Gagangay ti mabangbangon na dam ket isu ti mga ramid ang madadael ti napintas a relasyon iti nagbaitan ti Turkey ken dagiti nasyon ti Syria ken Iraq. Ti bagyo adda iti ballasyo ti karayan. Ti Turkey ita ket adapan nakabalin na nga mangikat ti water supply, ngem ti mabangbangon nga Ataturk Dam kayat naasawen alumawlawa ti pagmulaan ti Turkey. Kas ti kinunak ti Ataturk Dam ket nalpasen, ngem addapay nalawlawa a construction project ang madamapay laeng.
Kastamit nga adda rason dagiti Turks no apay nga binangon da daytoy nga dam. Ngem no kitain tayo no kasano ti panakirelasyon na iti Biblia, makita nga adadakkel apanggep iti likudan na. Kitaan tayo daytoy iti Apokalipsis Kapitulo 16, versikulo 12. Ket dayti maikanem imbuyat na dedi malukong na ididakkel akarayan nga Euphrates, ket nagmaga dedi danom na, tapno maisagana kuma ti dalan dagiti arare nga aggapo iti laleggakan ti init. Daytoy nga atatork dam ket nabangon, tapnon daytoy a bersikulo iti Biblia, ket matungpal. Basahin tayo iti Apokalipsis Kapitulo 9. Apokalipsis Kapitulo 9, versikulo 13, aging gana ti 17. Ket daydi may kanem nga anghel nagtangguyob, ket nangegko ti may sa atimek a naggapu kadagiti sarsara ti altar a balitok nga adda iti sangwanan ti Dios. Akon kunana idi may kanem nga anghel a nagigem iti tangguyob, lukatam dagiti upat nga anghel a sibabalod, iti asideg ti dakkel a karayan nga Euphrates. Ket nalukatan dagiti upat nga anghel, isuda anay sagana iti oras, ken aldaw, ken bulan, ken tawen, tapno papatayen da ti apagkatlo dagiti tattao. Ket ti bilang dagiti buybuyot dagiti nagkabayo, mamindua asa nga laksa-alaksa, nangeg ko ti bilang da. Ket iti kasta nakitak dagiti kakabayo iti parparmatak, ken dagiti nagsakay kadakwada, nga adda kabalda akas iti apoy, ket kolor ti hasinto ken asufre, ket dagiti ulo dagiti kabayo kasla kadagiti ulo dagiti leon, ket kadagiti ngiwat da rumrumwar ti apoy ken asok ken asofre. Ti karayan Euphrates ket mabasa met iti daytoy apaset. Kunana nga upat nga anghel tinabalod iti karayan Euphrates. Dagitoy nga anghel nga naibalod akas itoy irepresent na ti Diablo. Ti Diablo ket may samet nga anghel, tinatnag nga anghel. Ti karayan ni Euphrates ket isu tinagbaitan ti Asia ken ti Middle East. Isu tinagbaitan ti Asia ken ti Middle East. Ti Turkey ket adda iti rehiyon ti Asia. Dayti nga rod a karayan isu ti boundary. Ket kunana ditoy nga upat nga anghel tinaibalod iti daytoy a karayan. Kastay kinunak dagiti upat nga anghel ket irepresent na ti Diablo. Ti Diablo tinakabalod iti karayan Euphrates. Nabalod tapno malapdan ti maaramid a gubat sakbay tinaituding a panawen. Ngem intun madanon tinaituding a panawen, dagitoy nga anghel ket mawayawayaan danto. Kayat nasa wen mangrugin ti gubat. Kastoy ti kunana ti bersikulo 15. Ket nalukatan dagiti upat nga anghel, isuda ana isagana iti oras ken aldaw ken bulan ken tawen, tapno papatayen da ti apagkatlo dagiti tattao. Ti apagkatlo ti populasyon ti lubong ket matay. Dayto ito ti gubat ti Armageddon. Ti bilang dagiti armada a nakasakay iti kabayo ket 200 million. 200 million. 200 million a soldado manipod iti Asia, ti maaramat to ken agmarcha iti Armageddon. Ngem apay nga gubaten da ti Israel. Kas kinunak itinalpas a panagadal tayo, ni Antikristo ket aramiden na a pamarkaan na amin dagiti mugmuging da ken iti makanawan nga imada. Ti computer chip akas lakadakkel ti bagas ket maikabil iti muging wenno iti ima akan nawan. Ngem apaman nga maikabil iti tao daytoy amarka, ti biyag na agbalinen nga saan nga nasayaat. Gapo iti marka na ti muging ken iti ima na. Awanton ti mannanakaw. Gapot asin naman nga agtakaw, matiliw to adagos. Siya sinuman nga makapapatay, matiliw ken maaresto adagos. Apaman nga awaten ti tao daytoy amarka iti muging wenno iti imada, amin nga aramiden nan ket saan nan a mailemeng. Panunutan nyo man no kasano tirik na ti maparitan. Awan to Apolos ti makasao iti kontra ti adda iti turay. Uray pa nagtanabutob laeng intun agmay saka. Mangegdan tulatta. Kontroladon to ti tao iti amin nga aramiden da. Adipen to ida ti computer. Dagiti maiparit isut pa nakarek na ti tao ti panakapaay na akasladinan kabailan nga ebturan.
Dagitinto nga rod armada ti Asya, gubatendanto ti Israel, apagtataingan ni Antikristo. Nga rod ti gubat mangruginton. Ket kas nilalawag kon, ti dalan ken da dumapay nga preparasyon ket naaramid dan. Ti karayan ni Euphrates ket dakkel a karayan nga aglaon iti 2,000 bilyon a galon ti danom iti kadatawen. Ngem addan to panawen nga agmaga ti danom ti karayan. Kasano nga tanga dumanon ti 200 milyon nga soldado. Masapol nga agbiyahe da, babaen iti truck, wenno train. Ngem masiraan da gapo iti karayan ni Euphrates. Ti pay may sa problema dagiti tropa isu ti Himalayan Mountain. Ngem itan araramiden da ti tunnel iti baba daytoy abantay. Amin dagitoy nga preparasyon ket dandani malpasen. Dandanin makompleto amin dagitoyen. Basaen tayo ti bersikulo 13. Kitain tayo mamet dagiti kalabanda. Apokalipsis kapitulo 16 bersikulo 13. Ket nakitak arumrumwar idingiwat day di dragon, ken idingiwat day di animal, ken idingiwat day di saan apod no amamadto, dagiti talo nga espiritu anarugit akas dalatukak. At the dragon, animal, ken saan apod no amamadto, daytoy ti satanic trinity. Ti Diyos ket trinity, oray ni Satanas, trinity met. Ti dragon ket ni Satanas a mismo. Ti animal ket isu ti animal anabasa tayo idi nga adda sa nga pulo asara na, iti sabali asao isu ti pannakabali ni Antikristo. Ti saan apod no mamadto isu ti tumakderto diti daga nga adda 2 asara na. Kayat na nga sawen nga isu ti pangulo dagiti Israelis. Dagitoy talo ket pagtitiponen da dagiti persada ken isagana da dagiti soldado da nga manggubat iti ari nga aggapu iti daya. Basaen tayo ti bersikulo 14. Ta isuda dagiti espiritu dagiti demonyo nga agar-aramid kadagiti datdatlag. Isuda amapan kadagiti arari ti amin alubong tapno urnungen da ida ama isagana iti gubat iti dakkel nga aldaw ti Dios aman nakabalin amin. Kitain tayo ti kunana ditoy. Dagiti arari ti amin alubong, dagiti armada ti amin alubong ket aguurnong da ama kigubat. Amin a tropa ti amin nga nasyon ti lubong, Europa, Africa, South America, North America, amin nga nasyon. Malaksid dagiti nasyon ti Asya. Amin dagiti soldado ti lubong ket maornong da, ket mapandanto amin iti Armageddon. Babaen iti Pier ti Haifa. Ket daytoy na iplanon agubat ti sanga lubungan, ket mangrugin. Ngem kunana ditoy, ta isuda dagiti espiritu dagiti demonyo nga agar-aramid kadagiti datdatlag. Isuda amapan kadagiti arari ti amin na lubong tapno urnongen dayda amay sagana iti gubat ti dakkel nga aldaw ti Dios aman nakabalin amin. Saritaen na daytoy ti may papan ti dakkel nga aldaw ti man nakabalin na Dios. Daytanto ti nakamamak nga aldaw. Kastamet nga isunto ti dakkel nga aldaw ti pakasaritaan ti lubong. Isunto ti maudi nga aldaw iti history ti sanga lubungan. Isu nga kunana ditoy, urnungen dayda ama isagana iti gubat ti dakkel nga aldaw ti Dios aman nakabalin amin. Intun madamdama, kitain tayon to ti daan na tulag. Basaen tayo ti bersikulo 15. Adtoy siyak umayak akaslaman nanakaw. Nagasat da di agsalukag ket aywanan na dagiti pagananay na, dila ket magna asira lamo-lamo, ket makita da ti ibain na. Ket inton madanunen ti pagngudwan ti gubat, ni Kristo ket agsublinton ditoy lubong. Adtoy umayak akaslaman nanakaw, daytoy ti maikadwa ayaay ni Jesus. Nalabit nga daduma kada kayo, ket saan amamati nga umay at talaga ni Jesus. Ket gaputa saan nyo nga patyen nga agsublinto manen, saan na kayat nga sawen, nga saan nga talaga nga umay. Iti daan atulag kunana, ni Jesus ket mayanak, iti may sa abirhen. Basahin tayo ti Isaias kapitulo 7, versikulo 14.
Adtoy amay sa abirhen ag sikugto, ken mangipasngay to iti maysa nga anak a lalaki, ket maigalad to itinagan na nga Emmanuel. Dagiti padto ti umuna nga yaay ni Jesus iti daytoy a lubong, ket nalawag ti pannakatong palda. Ni Jesus imay ditoy lubong 2,000 atawenen ti napalabas, eksakto kas iti pannakaipadto na. Iti dayta a tiyempo ni Jesus nayanak iti kulluong asaan a nakita ti publiko. Ket nayanak iti maysa a birhen ni Birhen Maria. Isu ket Dios ken anak ti Dios, ket ita umas asidegen ti maikadwa ayaay na. Ti imuna ayaay ni Jesus ditoy lubong, imay tapno insalakan na dagiti espiritu dagiti tao. Ti maikadwa ayaay na, umay tapno dadaelan na ni Satanas, ukumen na dagiti kukwa ni Satanas, pasublian na dagiti duma at tao dito'y lubong, kahit na nga sa wen, dagiti na isalakan, tapno subuten na ti lubong, ken agturay kas ari. Amuyo kadi no apayan ni Jesus ket naawagan Kristo, estoy, ti termino a Kristo, ket ti napulutan. Iti daan nga tulag, dagiti papadi, profeta ken arari, pinulutan da, ida. Ni Jesus ket isu, tinaawagan Kristo, tinapulutan. Idi imay dito'y daga, maysa amammadto. Idi nagungar, ken na ipangato, nagbalin akangatuhan apadi. Kalpasan na agsublinto, kas maysa nga ari, iti 1,000 nga tawen nga napnot, talna. Ni Jesus, umay tumanen, kastoy ti kunana. Adtoy siyak umayak akaslaman nanakaw, nagasat na di agsalukag ket aywanan na dagiti pagananay na, dilaket magna asila lamulamo ket makita da ti ibain na. Agsuludsudak man, no kunana dagiti pagananay na, anya daytoy a pagananay. Ha? Nalipatan niyo ka din? Basahin tayo ti Isayas Kapitulo 61. Versikulo 10. Isayas 61, versikulo 10. Isayas 61, versikulo 10. Agigiddan tayo nga agbasa. Siyak agragsagak tuunay kinihiyuba, ti kararwak agragunto iti Diyos ko, ta isu kinawesanak kadagiti pagananay ti pannakaisalakan, isu inabunganak iti lambon di kinalinteg, akas may sa anobyo nga agbalangat, ken kas may sa anovya nga agaramat kadagiti alahas na. Daytoy a pagananay ket pagananay ti pannakaisalakan, saan kadi? Idinangan ni Adan, ti bunga ti kayo ti pannakaamu ti imbag ken dakes, natakwatan na nga lamo-lamo isuna. Anyat iparparangarang ti kinalamo-lamo, iparparangarang na nga ti espiritu na nagbalin ama nagbasol. Ti tao alamo-lamo ket mabain. Tiriknana ket kawaw, madandanagan ken mabutbuteng. Ti espiritu yumit ket lamo-lamo. Marikna makaslaawantal na tapusom, ti konsensyam nariribok, iti di mo amo ang makagapo, at dariribok iti uneg mo, ken kas kalamadandanagan. No agpanpanunot ka, ket makitam ti langa ti lubong iti agdama, nalabit adda mariknam adanag. Apay nga adda mariknam akasta. Gapo ta ti espiritum ket lamo-lamo. Apaman ang makawesan kay ti pagananay ti pannakaisalakan, ti kinakawaw, ti danag, ti bain ti konsensyam, amin dagitoy ket mapukaw da. Dahito ti gapo nga ti Biblia ibagana ti pagananay ti pannakaisalakan. Inton agsubli ni Jesus dito'y daga, dagiti awanan pa'y pagananay akasta, di danto makapagtakder, iti sangwanan na. Masapul mo, ti kawes ti pannakaisalakan. Agbasa tayo manen. Zacarias, Kapitulo 14, versikulo 1 ken 2. Tidaan nga tulag. Zacarias, Kapitulo 14, versikulo 1 ken 2.
Zacarias Kapitulo 14, versikulo 1 ken 2. Adtoy umay ti aldaw ni Hiuba, intuno ti sinamsam mo mabingbingay iti nagtengaam. Taornongek to amin dagiti nasyon ang maibusor iti Jerusalem iti pananggubat. Ket ti ili maalan to, ket dagiti balbalay matakaw danto, ket dagiti babai mapilit danto, ket ti kagudwa ti ili mapanto iti panakakayaw, ket ti matdaka dagiti tao saan to amapukaw iti ili. Dahito iti padto iti daan atulag a pasamak nga binasa tayo itay, nga padto iti Apokalipsis Kapitulo 16. Iti versikulo 2 kunana, taornongek to amin dagiti nasyon, amin a nasyon ti entero alubong, nga manggubat ti Jerusalem. Daytan to agundaway ti Jerusalem ket madadael to manen, madadael to ti Jerusalem. Ti ili maalan to, ket dagiti balbalay matakaw danto, ket dagiti babai mapilit danto, ket ti kagudwa ti ili mapanto iti panakakayaw, ket ti matdaka dagiti tao, ket may salakan danto. Kitain tayo ti versikulo 3. Iti kasta ni Hiuba mapanto, ket makigubat to ang maibusor kadagiti anas nasyon, akas pan nakigubat na idi aldaw ti bakal. Ti kunana ditoy nga ni Hiuba mapanto, kayat nasa uwen nga daytanto ti panagsubli ni Jesus ditoy daga. Inton gubat ti Armageddon, dagiti trupa nga aggapo iti amin na nasyon, agtitipon da amin iti Israel para iti nakaro agubat. Ti Jerusalem ket agsurrender to. Daytameten ti panagsubli ni Kristo. Basahin tayo ti versikulo 4. Ket dagiti sakana agtakderto iti dayjay nga aldaw iti rabaw ti bantay dagiti olibo nga adda iti sango ti Jerusalem iti daya. Inton nagsubli ni Jesus, mapanto iti bantay dagiti olibo nga adda iti ruwar ti Jerusalem. Ket inton isu umay ti gubat ket agsardengton. Ditoy naamuan tayo ti plano ti Dios para iti pakasaritaan ti lubong. Iti agdama, adda kadagiti ima ni Satanas ti lubong. Ti bileg ni Satanas amang kontra iti Dios, ti bileg ni Satanas nga ang sukir iti Dios, kontrolado na ti lubong. Ngem kastoy ti pagbanagan to iti masakbayan. Babaen ti pannakabali ni Satanas, aglalaban danto ken agiinibus danto a mismo. Dagito nga plano ket mangrugidan ken addadan uray ka dagito nga aldaw. Dagiti panagsagsagana ket dandanin malpas. Ngem uray addatayon ka dagito apaspasamak, nalawlaw ka dagito nga maararamid, adupay ti saan a makaawat ti iparparangarang dagito abanbanag. No kitaem ti Biblia, maamuam dagiti rason iti likodan dagiti mararamid ita iti lubong. Inton adda amin dagitoyen, amin dagiti paspasamak iti history ti tao, ket mapanton ti pannakaipatungpal dagiti panggep ti Dios. Dayta ti kaipapanan di pakaistoryaan ti lubong. Mairaman ditoy ti UN, ti EC, amin dagiti napartuat, ket addang dagitoy ti pannakaipatungpal dagiti panggep ti Dios. Nakita tayo no kasano nga ti history ti sangalubungan ket agpatingga. Ngem dayta saan na kahit nga sa uwen nga awan ti agbiag dito daga, kalpasan dagito apaspasamak. Adunto pay laeng ti tao dito daga, ket ilawlawag tayon tumet dagita. Agsubli tayo iti libro ti Apokalipsis. Kapitulo 19, versikulo 11 agpatingga na ti versikulo 16. Apokalipsis Kapitulo 19, versikulo 11 ingganat versikulo 16. Gigidan tayo nga mangbasa. Ket nakitak ti langit a silulukat, ket adtoy ti maysa a kabayo a puraw, ket daydi nagsakay ken kuana, managan idi ti matalek ken napudno, ket maipuon iti ken nalinteg, mangukom ken agaramid iti gubat. Ket dagiti matana kasladarang ti apoy, ket iti ulo na adda-ado a balbalangat, ket adda maysa anagan na isurat nga awan ti nakaammo no di isu metlaeng. Ket nagkawes iti maysa pagan-anay a naparparsyakan iti dara, ket tinagan na isu ti berbo ti Dios. Ket dagiti buybuyot sa dilangit sumursurot da ken kuana, a nagsakay da ka dagiti kakabayo a puraw, nagkawes da iti lupot a nalapat,
puraw ken natarnaw. Kit itingiwat na rumuar ti may sa akampilan anatadem. Tapno pang donor na kadagiti pagpagarian, kit iturayan na ida babaen ti may sa asarukod alandok, kit iso payaten na ti pagpespesan ti kinaunget ti pungtot ti Diyos aman nakabalin amin. Kit iti kawes na ken idirabaw di lupo na addaan na isurat daytoy anagan. Ari dagiti arari ken apo dagiti apapo. Daytoy apaset iparang na tilanga ti maikadwa ayaay ni Hesukristo. Daytoy ti parang ti maikadwa ayaay ni Jesus. Kunana nga umayto ang nakasakay iti kabayo apuraw. Ket kunana maipuon ti kinalinteg mangukom ken agaramid iti gubat. Into nagsubli saan ngagmaymaysa. Bersikulo 14. Ket dagiti buybuyot sa dilangit, sumursurot da ken kuana, ang nagsakay da kadagiti kakabayo a puraw, nagkawes da iti lupot analapat, puraw ken natarnaw. Dagiti buybuyot sa dilangit, ket isu dagiti angheles iti langit. Kunana nga donuren na dagiti pagpagarian ti amin na lubong. Bersikulo 17 ken 18. Ket nakitak ti may isang anghel nga agtatakder iti init, isu apimukaw babaen ti dakkel a timek akon kunana, kadagiti isu amin at tumatayab nga agtaytayab iti nagtangatangan. Umay kayo, aguurnong kayo ti dakkel a pangrabian ti Dios, tapno kanenyo ti lasag dagiti arari, ken ti lasag dagiti kakapitan, ken ti lasag dagiti man nakabalin a lalaki, ken ti lasag dagiti kakabayo, ken dagiti nagsakay kadakwada, ken ti lasag dagiti suamin at tao agwayawayaman wenno paad adipen, babasit ken dadakkel. Manipod kadagitoy a bersikulo, makita tayo nga iti tiyempo ti gubat ti Armageddon, dagiti buybuyot nga nag-urnong ang nakigubat, ang naggapu iti daya, ken sabsabali ang nasyon dito'y lubong, ket madadael danto amin. Diyak masigurado daytoy, ngem nalabit nga saan a nuclear war daytoy. Pacheck nga adanto nuclear war, sakbay daytoy, ngem ti gubat ti Armageddon, ket labanan nga adanto dakkel abilang dagiti soldado. Usarandanto ti human sea strategy. Adunto at tropa ti aguurnong ijay. 200 million manipod iti daya, ken dagiti tropa ti naduma-duma a nasyon iti lubong. Adda panggep no apay nga nag-uurnong da nga kastoy. Ag-uurnong da tapno maukom da. Dagiti buybuyot adda bukod da arason tapno agiginubat da. Addamet rason ti Dios ti panangurnong nakadakwada nga kastoy. Inurnong na dagitoy tapno ukumen na idaamin iti daga ti Israel. Ukumen na idaamin iti daga iti Israel. Umungin na amin nga tropa dagiti nasyon iti lubong ken ukumen na ida. Ket addanto dakkel a fiesta dagiti tumatayab. Kunana ditoy isu apimukaw babaen ti dakkel a timek, akon kunana kadagiti suamin a tumatayab nga agtaytayab iti nagtangatangan. Umay kayo, aguurnong kayo ti dakkel a pangrabian ti Dios. Tapno kanenyo ti lasag dagiti arari, ken ti lasag dagiti kakapitan, ken ti lasag dagiti man nakabalin a lalaki, ken ti lasag dagiti kakabayo, ken dagiti nagsakay kadakwada. Adunto dagiti tumatayab nga mapan makifiesta. Kunana ditoy nga adano dakkel abunggoy dagiti bilit nga makifiesta. Ket nangegto nga ado kanon ti bilang dagiti agila iti Israel. Kastoy to ti pagpatinggaan ti nakabutbuteng agubat. Bersikulo 19. Ket nakitak di animal ken dagiti arari ti daga ken dagiti buybuyot da, ana urnong da tapno gubaten da dyan nagsakay idi kabayo, ken daydi buybuyot na. Into nagsubli ni Jesus iti daga, addan to bigla pa nagbali ti direksyon ti panagugubat iti Armageddon. Iti katengaan ti gubat, ni Jesus ket biglang agparang iti bantay ti olibo, ket amin dagiti buybuyot labanan da ni Jesus. Biglalatan nga agkakadwada alumaban ken ni Jesus. Kalabanan danto ni Jesus ken dagiti buybuyot ti langit. Ngem kabailan da nga tangabaken ti armada ti langit. Bersikulo 20 ken 21. Ket natiliw di animal, daytoy ni Antikristo ti pangulo ti lubong. Ket nairaman ken kuana di saan apudno amamadto ang nagararamid ka dagiti tatlag iti sangwanan na. Daytoy ti pangulo ti Israel.
Ket nairaman ken kuana dedi saan apud no amammadto ang nagararamid kadagiti datdatlag iti sangwanan na isuda a pinangal-alilaw na kadagiti imawat iti markade di animal ken dagiti nagrukrukbab iti ladawan. Kitain nyo di kunana ditoy. Nagararamid kadagiti datdatlag iti sangwanan na isuda a pinangalilaw na kadagiti imawat iti markade di animal ken dagiti nagrukrukbab iti ladawan na. Dagitoy duwa na itapwak da si bibiyag iti danaw ti apoy. Daytoy ket impyerno. Dagitoy duwa na itapwak da si bibiyag. Si bibiyag iti danaw ti apoy a dumardarang nga addaan a sufrena. Dagitoy duwa na itapwak a si bibiyag iti impyerno ket ni Antikristo ken di saan apudno amammadto. Ket dagiti dadduma napapatay da babaen ti kampilan, daydi nagsakay iti kabayo, daydi kampilan a remuar iti ngiwat na. Ni Jesus daytoy saan kadi? Ket isu amin dagiti tumatayab, nagbusog da kadagiti laslasag da. Basahin tayo ti Apokalipsis Kapitulo 20, versikulo 1 ingana iti 3. Ket nakitak ti maysa nga anghel a bumaba manipud langit nga adda ken kuana dedi tulbek ti mangliweng-liweng nga abot ken ti maysa adakkel a kawar iti ima na. Ket tiniliw na dedi dragon, ti dragon ket ni Satanas. Dedi uleg a kadaanan nga isu ti Diablo ken Satanas. Ket pinarautan na iti bayat ti 1,000 atawen. Ket isu inggarangugong na iti abot amang liweng-liweng, ket inrikepan na ken sinelwan na tirabaw na, tapno di na alilawen dagiti pagpagarian, agingga iti maturpos, dagiti 1,000 atawen. Ket inton maturpos da itoy, masapol amalukatan iti basit akan ito. Nalabit makatulong ken tapno maawatan tayo na inbag, no i-drawing ko da itoy. Daytoy alinya iladawan na ti history. Ditoy isu ti 7 atawen ti tribulasyon. Kabayatan ti 7 atawen ti tribulasyon adu ti nakaamamak ken nakabutbuteng a mapasamak to. Addan to bisbisin ken gingined. Amin dagitoy nga rigat ket mapasamak iti uneg ti 7 atawen a tribulasyon. Daytoy ti maudin a pasamak iti panakaukom iti daytoy alubong. Agsublinton ni Jesus iti daytoy alubong iti may kadua daras. Inton agsubli ni Jesus ti gubat ti Armageddon ket agpatingganton. Iti daytanto a panawen kas iti binasa tayo ti Diablo ket makawaran ken maitapwak iti mangliweng-liweng nga abot. Daytoy mangliweng-liweng nga abot kasla iti black hole. Ngem siyempre saan talaga nga isu ti black hole? Ti Diablo ket maitapwak iti mangliweng-liweng nga abot ket maibalot ijay iti uneg ti 1,000 atawen. Saan ang makarwar iti uneg ti 1,000 atawen? Maipupok ijay iti uneg ti 1,000 atawen. Anya ti mapasamak kabayatan daytoy 1,000 atawen? Panawen ti panagturay ni Jesus ditoy lubong. Awanton ti basol ditoy lubong. Ta ti Diablo ket naikaten kadagiti tao. Awanton ti basol iti dayta a panawen. Ngem adda basit namnama kadagiti di pay naisalakan iti dayta at tiyempo. No makalasat kayo iti nakamamak at tribulasyon, no makalasat kayo kadagiti gubat, no makalasat kayo kadagiti bisbisin, no makalasat kayo kadagiti gingined, no makalasat kayo kadagiti saksakit kagapuanan ti panakatadael ti ozone layer, ti AIDS ken dumapay, amin dagito yung rigrigat maaramid danto inton tribulasyon. Adunto a tao ti matay kadayta a panawen. Daytoy ti kapanunutak. Sa anak asigurado no adda iti Biblia daytoy. Ngem mabalin nga dagiti si bibiyag to ket apagkatlo laeng ti populasyon ti daytanto a panawen. Nabasa tayo nga apagkapat ti populasyon ket natayda. Idikwan apagkatlo manen tinatay. Isu nga nalabit nga nakurkurang ngem apagkatlo ti populasyon ti si bibiyag to iti dayta a panawen. Daytang apagkatlo ang nakalasat isudan to ti sumrek iti milenyum. Magipagbiagdan to iti 1,000 atawen. Saan danto amatay. Nalabit kun kunam nga nukasta nalabit saan mo apatyen ti Biblia. Isumit lang akasla di mo maawat ken di mo patyen. Iti daytanto a panawen, amin nga elemento ang makadadael iti tao ket awanen. Iti sabali a pannao,
ti lubong ket may matangan nanto ti panagsubli ti Eden. Sakbay nagbasol ti tao, awan ti makadadael nga elemento nga adda idi ije Eden. Awan apulos makadadael ti tao idi. Awan ti masarakam ijay nga mangpaababa ti biag ti tao. Inton milenyum, ti lubong ket maisublinto ti dati akasasaad na akas idi ijay Eden. Isu nga iti tanto a panawen, dagiti tao makapagbiagda iti 1,000 a tawen. Dayta ti milenyum. Ti Isaiah 65:20 kunana, tati ubing matayto inton agsangagasot ti tawen na, ket ti managbasol inton agsangagasot ti tawen na, mailunod to. Agparang ditoy nga ti dadduma a tao ket matayda kabayatan ti milenyum. Nalabit mailunod da iti anyaman a makagapo. Mapasamak dagitoy kadagiti tao nga makalasat iti didigra ti tribulasyon iti uneg ti 7 a tawen. Ngem uray makastrek ka iti milenyum, ken agbiag ka iti 1,000 a tawen, no saan ka anay salakan, di ka makastrek iti nailangitan a pagarian. Ti milenyum ket isu ti pagarian ti Dios dito daga. Saan nga daytoy iti agnanayon a pagarian ti Dios? Di ka mabalin di sumrek iti agnanayon a pagarian. Adda makagapo. Kalpasan ti milenyum, sumaruno ti panakaukom. Dagiti saan ana isalakan maitapwak da iti impyerno. Basahin tayo ti Apokalipsis Kapitulo 20, versikulo 4. Versikulo 4. Ket nakitak dagiti trono ken dagiti nagtugaw kadakwada, ket naitalek kadakwada ti panangukom, ket dagiti karkararwa dagiti naputulan, gapo iti pamaniknik ken Jesus, ken gapo iti sao ti Dios. No kitaan tayo ti pakasaritaan ti Kristyanismo, adu nga tao ti naisalakan nga napapatay, gapo iti pamatida. Dadduma kadakwada ket napuuran, dadduma met naputulan. Adadakkel bilang dagiti tattao anatay, gapo ta inamin da nga namati da ken ni Jesus. Iti maysa nga aldaw, basbasayag ti libro nga napauluan The Pilgrim Church. Maysa apakasaritaan ti Kristyanismo ken nailadawan numano a tao ti napapatay iti napalabas a tawtawen, gapo laeng ti panagbaw ti sarda. Awanen ti sabali a rason, jay laeng panagbaw ti sarda. Ditoy, naputulan da, gapo iti pamaniknik da, ken ti sao ti Diyos, ket kalpasan na kunana iti kastoy. Ken dagop dagiti saan a nagdaydayaw iti animal, ken iti ladawan na, ken saan a mamarkaan kadagiti mugmuging da, ken iti ima da, ket dagitoy nagbiag da, ket nagipagari da ken Kristo iti 1,000 a tawen. Iti daytanto a panawen ni Jesus ket agsublinto ditoy lubong. Ket dagijay natay asaan nga imawat iti marka ken saan nga nagdayaw iti animal, agungar danto ken sumrek da iti lubong, ket magipagturay da ken ni Jesus kas ari. Ket dagiti tao a naisalakan, sumrek da iti milenyum iti posisyon nga agturay. Ket dagijay saan a naisalakan, sumrek damet iti posisyon a citizen laeng nga iturayan ida dagiti naisalakan. Dagiti saan a naisalakan, ngem nakalasat da iti tribulasyon, sumrek da iti milenyum kas gagangay nga citizen nga iturayan ida dagiti naisalakan, nga isuda dagiti napagungar, ket makipagturay da ken Jesus kas ari. Mapasamak to daytoy intun nawayan ti tao manipod iti lunod a naikabil iti daga. Daytoy daga ket nailunod gapo iti panangan ni Adan iti bunga ti kayo ti pannakaammo ti imbag ken dakes. Ngem dayta alunod ket awanton, isu nga nalapsat to dagiti mulmula. No adda agmulan to iti bukel, agtubo ken dumakkel nga nalang to, nawayan ton kadagiti sakit. Saan to met aparikot ti basit nga maapit, amin ket dumakkel to anasayaat. Ti pakabuklan ti natural alubong ket maisublinton iti orihinal nga estado na. Amin a paraswa ket agkantanto iti baro a kanta, kastanto ti maaramid inton dumteng ti milenyum. Kunana ditoy, ket nakipagarida ken Kristo iti 1,000 a tawen. Kitaan tayo ti sumaganad, dagiti sabsabali ka dagiti natay, saan daan na pagbiag agingga iti di maturpos dagiti 1,000 a tawen. Daytoy dagiti sabsabali ka dagiti natay, kayat na nga sawen, isuda dagiti tattao anatay nga saan da ana isalakan. Dagiti natay asaan ana isalakan,
Saan da nga agungar iti daytoy at tiyempo. Saan da amabalin ti agbiag iti daytoy to apanawen. Ngem agungar danto iti ungto ti milenyum. Amin anayanak dito'y lubong awan mailaksid tunggal maysa agungar to iti dayta apanawen. Dito'y tumaod ti maysa a problema. Mayat latakuman no saan da nga agungar. Ngem awan apulos ti pagpilianda. Agungar danto amin. Adda sa nga ribo atawen ti nagbaitan ti panagungar dagiti nalinteg ken ti panagungar dagiti managbasol. Agur uray ti bendisyon kadagiti umunang agungar, ngem kadagiti agungar kalpasan ti sanga ribo atawen, adda agur uray adakkel ariribok. Ti bersikulo 5 ken 6 kunana ti kastoy, dagiti sabsabali kadagiti natay, saan daan na pagbiag agingga iti di maturpos dagiti sanga ribo atawen, daytoy isu ti umuna a panagungar, nagasat ken santo ti mairaman iti panagungar nga umuna. Kadakwada awan pan nakabalin ti may kadwa nga ipapatay, no diket isudan to dagiti papadi ti Dios ken ni Kristo, ket makipagaridan to ken kuana bayat ti sanga ribo atawen. Sumrekdan to ti daytoy nagloryaan a lubong, ket agturaydan to kas ari iti sanga ribo atawen. Saanen a mabayag daytoy a mapasamak, asidegen a maaramid dagitoy. Ammo tayo ama aramid tun amin dagitoy no kitain tayo ti lubong a pagbibiyagan tayo ita. Nakaadado dagiti pakarigatan iti aglawlaw tayo. Kas kumati pa nagbaba ti ekonomiya, ti pollution, dagiti saksakit, ti puso dagiti at tao ket dumakes a dumakes. Ket dagita pa nagpapatay ket dumakdakes. Kumusta dagiti agtutubo tayo ngay? Anyat maitulong tayo iti masakbayan da. Anya nga inanama ti maited tayo kadakwada, agbirbirok da di pagliklikan da. Agaramat da ti drugs, alcohol, ken amin adakes nga aramid. Denggen da dagiti rock music, ngem amuyo ka di ti aramiden dayta a rock music kadakwada. No kanayon da nga denggen dayta, dadaelen na ti ornos ti biagda. No ti tao ket kanayon na nga denggen ti rock music, madadael ti ornos ti biagda. Anya ti mapasamak no dayta nga ornos ket madadael. Agbalinda nga nasukir, rebelde, ken managpungpungtot. Saan dan nga dumngeg kadagiti naganak da, ken kadagiti manursuro da. Kanayon tun adengdenggen da dayto ang musika nga mangdadael iti puso da. Mabartek da ti dayta rock music, ket iturong nanto ti sexual nga aramid. Nalabit pay nga panunuten da ti agpakamatay. Wenno mabukel iti puso da, adakes ti panangkita da iti biag. Dagiti agtutubo tayo, akanayon amang dengdengig iti daytoy, ininot nga dadaelen na ida. Talaga ang madadael da. Ken saan layang arak music ti makadadael kadakwada. Dagiti mabuya iti TV, ken ti pakabuklan ti mass media. Ti mass media, rock music, TV, videos, internet, dagitoy tinakamamak nga mangdadael tinasayat nga urnos, ken turong ti biag dagiti agtutubo tayo. Anyat iparparangarang dagitoy. Dagitoy ket pagilasinan nga tilubong asidegen ti pagpatinggaan na. Saan kadi akastoy met ti daga? Adda abuten ti ozone layer nga mangipalubos ti makadadael nga raya ti init adumanon iti daga. Nadiskubre tayo ti pagdaksan ti panagaramat ti freon gas. Iyeg na ti adu a problema isu nga saan tayo kumanga usaren. Ngem ti tao natangken ti ulo na. Tilubong tayo ket dandanin agpatingga. Ti puso dagiti tao ket dakes dan. Dagitoy abanbanag ket pagilasinan nga adda tayon kadagiti maududi nga aldaw. May santo nga aldaw tilubong tayo ket agpatingganton. Ti init agpatinggantumet. Amin ket agpatinggadan to. Makakit kita tayon kadagiti banbanag nga agturturong dan iti dayta a direksyon. Talaga nga iti agdama at tiyempo tayo ket agturturungen iti panagpatinggana. Agpanunot tayo kuman. Masapol nga agurnong tayon kadagiti kinasayaat. Ken, di tayo kuman agar-aramid ti dakes. Kaamin dagitoy nga inbagbagak ket pudnuda. Ket dagitoy a kinapudno, makit kita tayon saan kadi?
Ngem kayat kuman nga kumustaen ti panagbiagyo. Anyat sumsumrek ita panunot mo ita. Di mo kadipay nasarakan ti birbirukem? Anya ti adda ita pusom. Laglagipenyo asideg tayon. Lukibenyo ti libro ti Zacarias, iti daan nga tulag, Zacarias Kapitulo 14. Zacarias Kapitulo 14, versikulo 4 ken 5. Ket dagiti sakana agtakderto iti dayjay nga aldaw iti rabaw ti bantay dagiti olibo nga adda iti sango ti Jerusalem iti daya. Ket ti bantay dagiti olibo agpisinto iti nagtingaan na iti agpadaya ken agpalaod. Ket addanto maysa an nalawa alubong ket ti kagudwa ti bantay umalis tong agpaamyanan ket ti kagudwa na agpaabagatan. Ket agtalaw kayto iti lubong dagiti bantay ko, tati lubong dagiti bantay, dumanon to agingga iti hasal. Wen, da kayo agtalaw kayto akas iti panagtalaw yu iti gingined kadagiti alaldaw ni Uzias, nga ari ti Huda. Ket ni Hiuba Diyos ko, umayto ken amin dagiti sa santo, akumuyog ken ka. Dahito iti sungbat, ti may saka dagiti sa lunsod, nga inted ko a homework yo. Numalagip yo, inbagak nga addan to tiyempo, nga awaten yo ti marka iti ima, wenno iti muging. Ti problema, no agpamarka ka, mapan ka ija infierno. No di mo awaten, di ka makagatang ken makalako. Saan nga mabalin nga awatem, ngem di mo't mabalin nga di ka awaten. Ti kunana ditoy, no awatem ti marka, ijay ka infierno. No saan met, di ka makagatang wenno makalako, iti uray anya. No di ka makagatang ken makalako, iti uray anya, di kamet makapagbiag. Anya nga rod, ti aramidem ton, addaan kaitan, ti problema. Daytoy alin niya, irepresent na ti pakasaritaan ti tao, ket daytoy met alin niya, irepresent na ti pito atawen at tribulasyon. Numadano nan daytoy at tiyempo, ti gubat ti Armageddon, ket iyegnan ti pagpatinggaan ti amin. Ket dagiti sakana agtakderto iti dayjay nga aldaw iti rabaw ti bantay dagiti olivo nga adda iti sango ti Jerusalem ti daya. Ni Jesus umay iti bantay dagiti olivo. Ngem iti udi daytoy nga bersikulo kunana, ket ni Hiuba a Diyos ko umayto. Daytoy ni Jesus ti may kadwa ayay na. Ket ti sumaruno kunana, ken amin dagiti sa santo akumuyog ken ka. Inton agsubli ni Jesus dito'y lubong saan nga umay nga agmaymaysa. Nabasa tayo iti Biblia nga umay akadwana dagiti buybuyot sa dilangit. Amin asa santo kumuyog dan tumit kenkwana. At dadanto pa'y tattao nga kumuyog kenkwana nga umay. Ilawlawag ko. Di tayo liplipatan nga ni Jesus natay, nagungar, ket naipangato sa dilangit. Kalpasan na imay ti Espiritu Santo, ket adda pa'y laeng dito'y lubong ita. Ti trabaho ti pannakaisalakan, ket gapo ta ti Espiritu Santo, adda dito'y lubong. No awan ti Espiritu Santo dito'y lubong, awan ti maisalakan. Ngem gapo ta adda ti Espiritu Santo, dagiti tao ket maisalakan da. Kunana ti may kadwa Korinto Kapitulo 6, versikulo 2. Adtoy ita iso ti tiyempo a may parbeng. Adtoy ita iso ti aldaw ti pannakaisalakan. Dahito at tiyempo isot aldaw ti pannakaisalakan. Panawen a maisalakan dagiti tattao. No lumabas dahito a panawen, awanen ti maisalakan pay. Dahito iti panawen ti pannakaisalakan. Ngimno dahito a panawen ket agpatinggan, ti Espiritu Santo panawan nan ti lubong. Saan nga agtalineed ti Espiritu Santo dito'y lubong iti agnanayon? Panawan nanton daytoy alubong. Mapantayo itay iti baro atulag. Iti may kadwa nga Tesalonica Kapitulo 2. May kadwa Tesalonica Kapitulo 2.
Kapitulo 2, ti versikulo 4. May kadwa nga Tesalonica, Kapitulo 2, versikulo 4. Isu asumalungasing ken agpalangguad, abumosor iti suamin a managan Dios wenno tinairukbab, ket iti kasta agtugaw iti templo ti Dios nga agparang akasla isu ti Dios. Nabasa tayon daytoy. Dayjay agtugaw iti templo ti Dios, ket 666 saan kadi? Malagipyo nga ti numero 6 ket i-represent na ti tao, ti numero 3 i-represent na ti Dios. Dayta a numero isimbolo na ti tao nga pinagbalin na ti bagina a Dios. Dayta ti kahit asawen ti 666. Isu ni Antikristo. Kitain tayo ita ti versikulo 5. Di kayo malagip nga idi addaak pailaing kada kayo, imbagbagak kada kayo, dagitoy abanbanag, kit ita ammuyo ti mangtiped ken kuana, isu ni Antikristo. Tapno may parangarang iti tiyempo na. Kitain tayo anasaya at ti kunana. Ti espiritu ni Antikristo ket addan ditoy lubong. Ni Antikristo ket saan nga basta agtinag manipod iti tangatang. Ti espiritu na ket addan ditoy lubong. Iti agdama addapan nakabalin nga manglaplaped ken ni Antikristo iti pan nakaiparangarang na. Basaen tayo manen. Ket ita ammoyo ti mangtiped ken kuana tapno maiparangarang iti tiyempo na. Versikulo 7. Tati palimed ti kinadakes agar arami den. Isu na laeng nga adda ita mangigawid. Adda ita mangigawid. Agingga iti isu ti maikat iti tenga. Ti mangigawgawid ket ti Espiritu Santo. Gapu ta adda pay laeng ti Espiritu Santo ditoy lubong ni Antikristo di pay may parangarang ti kinasya sinuna. Laplapdan ti Espiritu Santo daytoy apasamak. Ti Espiritu Santo ti mangtiptiped. Dagijay di mamati, iti Diyos, tinto Espiritu Santo, ket agtrabaho, iti kaunggan, dagiti puso da. Gapu iti Espiritu Santo, maurnos pay laeng, dagiti duma abanbanag dito'y lubong, ken dagiti konsensya tayo, ket addada iti kontrol na. Ngimay santong aldaw, panawan na ti lubong. Intun day mang tengtengel nga isu ti Espiritu Santo ket panawan nanton ti lubong ni Antikristo ket may parangarang ton. Isu ti tao a nakasakay iti kabayo a puraw nga agparang inton maluktan ti umuna a selyo. Ni Antikristo ket may parangarang ton. Kabayatan day ti atiyempo iti tribulasyon awan ton ti Espiritu Santo ditoy lubong. Isu nga mangruginton ti tribulasyon taawan ton ti Espiritu Santo. Dagiti puso dagiti at tao ket dumakes ton iti kastaunay. Iyag agawa met unay ti diablo dagiti trabaho na. Dayta ti gapuna nga daytoy lubong ket dumakes nga dumakes. Ket ti puso dagiti at tao dumakes a dumakes damet. Isu nga ti lubong tayo ita no may papan iti pannakaisalakan nga isu ti pannakaisalakan ti espiritu dagiti kaadwan nga tattao nakasera dagiti puso da. Dagiti puso da ket addan kadagiti banbanag daytoy lubong. Masek nandalaeng kadagiti taraonda, inumenda, pagkawesda, ken nabartekdan kadagiti ragragsak. Ti lubong ket saanen nga adayon iti kinapudno. Masansan nga da conference tayo. Iti napalabas nakaad-adu ti umay agdengeg iti sao ti Dios. Ngem kadagito nga aldaw basiten ti umay. Ammuyo no apay? Gapu tain인ot nga ti puso dagiti tattao ket maapektaran da iti kinadakes ken kontrolado idan ti diablo. Ngimay santon nga aldaw ti Espiritu Santo ket pumanaw to ket inton mapasamak dayta ni Satanas ket iparangnan ti kinasya sinuna. Kitaen to iti versikulo 8. Ket iti kasta may parangarang ton tinadangkes. Basaen to iti versikulo 7. Tati palimed ti kinadakes agar arami den. Isu na laeng nga daita mangigawid agingga iti isu ti maikat iti tenga. Agingga iti isu ti maikat. Anya ti ket asawen daytoy. Dayjay mangigawgawid ket maikat ton.
Ket iti kasta may parangarang ton tinadangkes, isu apapatayen to ni Apo Jesus babaen ti espiritu tingiwat na, ket pukawen nanto babaen ti rangrang ti yaay na. Umayton ni Jesus kas nabasa tayo idin, ti diablo ket metapok ton iti impyerno. Anya ti mapasamak, inton awanen ti Espiritu Santo, dayta ti problema, inton awanen ti Espiritu Santo. Inton pumanaw ti Espiritu Santo, dagiti nangawat ti Espiritu Santo, dagiti na born again, kadwan to ida, ti Espiritu Santo a pumanaw. Dayta ti makuna nga rapture. At damay sa nga iglesia iti Korea, nga tinagan na ket dami church. Amuda kano, ti yaay ti rapture. Saan laeng nga imposible dayta, no diket di dapay maikari ang mairapture. Ta di dapay met na born again. Inalilaw ida ti diablo. Amuyo kadi no anya ti rapture. Intun rapture ti bagi tayo mabalbaliwan akas tinagungar a bagi ni Jesus. Immortal ton dagiti bagida. Saan da nga agtayab? No immortal ton ti bagi ti tao, di mon ton makita, uray adda di taabay mo. Inton pumanawen ti Espiritu Santo, dagiti nangawat ken kuana, dagijay nga naisalakan, pumanaw da ang maikuyog ken kuana. Kasta di kahit asauwen ti rapture. Saan da nga rod ang mamarkaan, iti marka ni Antikristo. Daytoy ti pangsolbar, tapno di ka mamarkaan, ti marka ni Antikristo, ang mapasamak iti masakbayan. Mapantayon iti muna nga Tesalonica, Kapitulo 4. Versikulo 16, Kapitulo 4, versikulo 16. Tati apo metlaeng agapunto sa dilangit, abuyugen ti ariwawa, ti timek ti arkanhel, ken ti trompeta ti Dios, ket dagiti natay ken Kristo, bumangon danto nga umuna. Kitain tayo daytoy. Daytoy ito ti maikadwa ay ni Apo Jesus. Ngem ijay tangatang, asaan ket nga dito'y daga. Dagijay nga na born again, sabtendan to isuna iti tangatang. Ngem saan nga ditangato? No diket iti na espirituan a lubong adi makita. Dagiti na isalakan, sabtendan to ni Jesus, iti daytan to nga lugar. Ket amin dagiti na isalakan, sakbay nga natayda, agungardan to met amin. Nabasa tayon daytoy iti libro ti Apokalipsis. Saan kadi? Daytoy ito, ti kunati Biblia tayo, nga umuna a panagungar dagiti natay. Agungar danto amin, takasta di kahit nga sa uwen ti kunana, ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. Kalpasan na datayo asibibiyag, dagiti na isalakan, idi sibibiyag dapay laeng. Datayo asibibiyag, datayo amabati, maitayab tayo a maikuyog kadakwada kadagiti ululep a sumabet iti Apo iti tangatang. Ket iti kasta, kan kanayon nga datay to iti Apo. Maitayab tayo to a maikuyog kadakwada kadagiti ululep, asumabet iti Apo iti tangatang. Maipangato tayon to. Gaputa dagiti na isalakan ket inawat dati Espiritu Santo, maikatdan to dito'y lubong akadwada ti Espiritu Santo. Ket ti lubong maukom to babaen ti panangukom ti tribulasyon. Panunutin tayo ngay daytoy. Daytoy ti wagas, tapno maliklikan tayo ti marka ni Antikristo. Daytoy ti wagas, tapno maliklikan tayo ti problema. Kasti kinunak idin, adamay sa apagbanagan dagiti naselwan iti Espiritu Santo, kastamet kadagiti naselwan iti marka nga 666. Dayta tinagdumaanda. Depende no nasilwan ka ti Espiritu Santo wenno saan. Tadagiti laeng nasilwan ti Espiritu Santo ti maipangato. Lukiben tayo ti sabali nga teksto iti Biblia.
Umuna nga Korinto Kapitulo 15. Versikulo 50. Umuna a Korinto Kapitulo 15, versikulo 50. Umuna a Korinto Kapitulo 15, versikulo 50. Kunak nga rod daytoy kakabsat, at tilasag ken dara, sa anda ang mabalin at awiden ti pagarian ti Diyos. Ket ti panagrupsa, di natawiden, ti saan nga agrupsa. Lasag ken dara tayo, saan kadi? Ngem saan tayo ang makapan iti pagarian ti Diyos iti kasasaad ang napisikalan akas lasag ken dara. Saan tayo ang makapan iti pagarian ti Diyos ti kaadda tayo iti lasag nga adda pala agtartaray adara tayo. Nga kaskunana ditoy, ti lasag ken dara saan da ang mabalin at awiden ti pagarian ti Diyos. Ket ti panagrupsa di natawiden ti saan nga agrupsa. Kasta ti kunana ditoy saan kadi? Anya nga rod ti mapasamak. Kitain to iti versikulo 51. Adtoy ibagak kada kayo ti maysa a palimed saan tayo ang maturog amin. Ti kayat asawen ti maturog ket matay. Saan tayo ang maturog amin ngi mabaliwan tayo amin. Iti maysa akan ito iti apagdarikmat iti kamaudyanan ng trompeta taagunin to ti trompeta ket dagiti natay agungardan to adi agrupsa ket mabaliwan tayo. Ket dagiti natay agungardan to adi agrupsa ket mabalbaliwan tayo. Tilasag ken dara nga adda kada tayo ket agrupsa. Addan to tiyempo adda ito'y bagi tayo ket madadael. Daytoy agrupsa a bagi tayo ket di makastrek iti saan nga agrupsa a pagarian ti Dios. Nalawag saan kadi nga rod dagiti lasag tayo masapul a mabalbaliwan. Laglagipen tayo nga ti Dios ket perfecto. Inaramid ti Dios ti lasag. Isu a pagbibiyagan tayo ita iti daytoy agrupsa a bagi. Inaramid na ti bisikal a bagi tayo. Pinarswa na tayo nga rod. Ngem no dayta ti pagpatinggaanan, saanin anasken nga mamati tayo pa iti Dios. Ti Dios pinarswa na ti tao. Ngem pinarswa na tayo asaan a perfecto. Saan tayo a perfecto? Saan a perfecto dagiti bagi tayo? No agtrabaho tayo, mabannog tayo, mabisin tayo, agsakit tayo, madanagan tayo, maseknan tayo, marikna tayo amin dagitoy, gapu talasag tayo pailaeng. Ngem no daytoy alasag, saan akastoy, perfecto pengata ti Diyos no kwa? Saan amasapol a pasyente kasta a Diyos? Ngem nakednganen ti pakasaritaan ti tao. Inton madano nen dagita nga tiyempo, mabalbaliwan tayton iti perfecto a kasasaad. Ita, saan pa'y a perfecto ti bagi tayo? Lasag tayo pa'y laing amin. Ngem inton umay manen ni Jesus, daytoy lubong, agsublinton iti dati a kasasaad na. Sinyalan nyo daytoy, tamapan iti Roma Kapitulo 8. Nabasa tayon daytoy idi, ngem basain tayo maminsan pa'y. Roma Kapitulo 8, versikulo 23. Roma 8:23. Ket saan laeng nga kasta, no di ket datayumet nga addaan kadagiti umuna a bungbunga ti Espiritu, wen datayumet laeng agsasaebek tayo iti uneg tayo, nga agururay ti panakaibilang nga anak, wenno ti panakasubot dagiti bagbagi tayo. Dagiti na isalakan ket inawat dan ti umuna abungbunga ti Espiritu Santo. Iti sabali asao inawat dan ti Espiritu Santo. Naawat tayon ti bunga ti Espiritu Santo ngem agsasaibek tayo pay laeng. Amoyo no apay gaputa adda tayo pay laeng iti daytoy abagi nga agrupsa. Saan pay ang nabalbaliwan ti lasag? Saan pay ang naan-anay? Isu nga agsasaibek tayo pay laeng.
Marikna tayo pay laeng ti bisin, ag sakit tayo pay laeng, adda pay laeng dagiti kinakapoy tayo, ag ladingit tayo pay laeng. Isu nga kunana ditoy, ket saan laeng akasta, no di ket datayumet nga addaan kadagiti umuna abungbunga ti espiritu, wen datayumet laeng agsasaibek tayo iti uneg tayo, nga agururay iti panakaibilang nga anak, wenno ti panakasubot dagiti bagbagi tayo. Ti panakaisalakan ti lasag tayo. Ti panakasubot ti bagi tayo, kayat nasa awen, panakaisalakan ti lasag tayo. Umayto ti tiyempo, adagiti lasag tayo ket masubot, dahi tanton ti kompleto a panakaisalakan tayo. Ti panakaisalakan tayo ita, ket iso, ti panakaisalakan ti espiritu tayo. Saan nga ti bagi tayo? Ti panakaisalakan ti bagi tayo sa bali. Maaramid to, inton dagiti na isalakan, mapadasan da ti panakaisalakan dagiti bagida. Iti daytanton nga tiyempo, maimatangan tayon ton ti kinaperfecto ti Dios. Adda dagiti banbanag ti Dios nga ditoyo ammo ken maawatan, babaen iti natawan a panunot. Adda aramiden ti Dios ngem ditayo maawatan. Iti dayta, saan at ti Dios tinagriro, no diket datayo ta ditayo ammo. Di kayo umanamong? Iti kabayatan nga agad-adal tayo, nakita tayo dagiti kinapudno iti Biblia. Ngem addadaag ko na nga sinsinan kano nga istorya laeng ti Biblia, ket awan kinapudno na ngem saan nga dayta ti rason, no diket ti kinaimperpekto ti tao. Kas kumaita, ure agdingdingig ka, addada dagiti diyo maawatan, ngem saan nga ti Diyos ti ayan ti kamali, no diket ti kinaimperpekto a kasasaad tayo ti ayan ti kamali. Saan ka di? Ti ubing dinaamo ti ammo ti nataingan. No ti maysa nga nataingan ket ado ti obrana, ket adda maysa nga ubing amapan mangibaga ti obraen ti nataingan, di ka nga ta marurod? Kasta tayo met iti sangwanan ti Dios. Kasano nga ammo tayo ti aramid ti Dios. Di tayo pay maawatan, gaputa di tayo pay nadanon ti panawen, ama balentayton ama maawatan amin dagitoy. Ken no adalan tayo ti Biblia, makita tayo ti kinapudno, dagiti na isurat, nga awan apulos ti depekto na, dagiti aramid ti Dios. Pinarsuan na ti lubong babaen ti siyensya. Timet pakasaritaan ti tao na aramid babaen ti plano na. Dagiti imbaga na mapasamak to iti masakbayan, ket amin ngayon sa una, na aramid da akasta. Adda ka di saan napudno iti Biblia? Ngem may santo nga aldaw, dahil iti bagita yung mabalbaliwan ton, iti saan nga grupsa. Ket mapasamak to dayta, iti aldaw nga ibagbagak kada kayo. Daytanto ti aldaw ti rapture. Dagiti na isalakan, mairapture danto ket sabtendan ni Jesus ijay tangatang. Iti sabali asao, sabtendan ni Jesus iti na espirituan alubong. Mabalbaliwan tayton. Anya ti mang parparigat kada tayo iti agdama. Isu ti kinabasit ti lugar, ken panawen. Ti kayat ko asawen ti basit a lugar, kasla kumay ti kaadda tayo ti uneg. Di tayo amu ti mapaspasamak iti ruar. Ket gapot ta limitado tayo ti lugar, kastamet ti panawen. Kas pagarigan adagman maneho ita, madamdama na aksidente ket natay. Ngem di na amo ti mapasamak, oray 10 a minuto laeng sakbay a maaramid. Di na amo nga umay, oray may salaeng a minuto, sakbay a mapasamak. Kastat kabasit ti panawen. Limitado ti tao iti lugar ken panawen. Ngem ti Dios saan apulos a limitado ken kuana ti lugar ken panawen. Mapaay tayo gapu kadayta. Dagiti taga North Korea si iloy da amapan iti border ket kumita da ijay nga panpanuten da nga numabalinda la kumati agtayab inaramid da kuman. Makapanda babaen ti panunot da ngem limitado iti lugar ken panawen ken di da nawaya gapu ti daytoy alaped.
Tirik na tayo kayat na timapan, ditoy ken ijay, ken ti amin a lugar, ngem malapidan tayo, gapo kadagitoy abanag. Ngem inton mairapture tayon, awanton ti makaigawid kada tayo. Makapan tayon ton iti amin a lugar. Nawayanton ang makita tayo tinapalabas, ti agdama ken iti masakbayan. Sumrek tayon ton iti nananay ken nawaya alubong. Dayjay, ti inaramid ti Dios nga pagnaedantay to iti agnanayon. No ti plano ti Dios isu a perfecto, inaramid na tayo nga di perfecto, nga addaan rigat ken sagsagabaen, no kastoy ti plano na, mabalin tayo kumati agreklamo, lumikod ken rejektaren isuna. Saan ka di? Basahin tayo ti Lucas Kapitulo 17. Lucas Kapitulo 17, versikulo 26. Lucas Kapitulo 17, versikulo 26. Versikulo 26. Ket no kasano tinaaramid kadagiti aldaw ni Noe, kastantumet kadagiti aldaw ti anak ti tao, manganda idi, aginumda, mangasawa da, ken makiasawa da, agingga iti aldaw nga isaserrek ni Noe iti daong. Ket imay ti layos, ket pinukaw na amin ida, kastamet tinaaramid kadagiti aldaw ni Lot, manganda idi, aginumda, aggatang da, aglako da, agmula da, agbalay da. Ngim idi aldaw nga irurwar ni Lot ijay Sodoma, nagtudo nanipod langit iti apoy ken asufre, ket pinukaw na amin nida, kas itoy kas tanto iti aldaw apan nakaiparangarang ti anak ti tao. Namin adu nga inusar ni Jesus ti anak ti tao no itudo na ti bagina, ti anak ti tao ket nimet laeng Jesus. Kunana ditoy, kas itoy kas tanto ti aldaw apan nakaiparangarang ti anak ti tao, kas tanto ti yaay ni Jesus, kas lanto idi imay ti layos ni Noe. Ti Genesis Kapitulo 6, mabasa tayo no kasano nga nangasaban ni Noe, kabayatan nga aramiden dati daong. Imbaga na at tulungan da isuna, taumay ti dakkel alayos. Imbaga na kadakwada, at tumulong da nga agtrabaho, tapno may salakan da iti layos. Ngem dagiti tao kunada agmauyong. Kadagidi apanawen, nabayagen adi nagtudo, di daamon no anya ti layos. Isu nga idi ibaga ni Noe, nga umay ti dakkel alayos, amang dadael iti lubong, impagarup daan na bartek, ket saan daan na mati, anya nga rod ti inaramid da. Manganda idi, aginumda, mangasawa da, ken makiasawa da, agingga iti aldaw nga siserrek ni Noe iti daong. Nanganda, naginumda, ken nagsasala da. Kastamet tinapasamak, edi nadadael ti Sodoma. Ngem idi tiyempo ni Noe, imay ti dakkel alayos. Kastamet ti aramiden dagiti tao ita. Manganda, uminumda, agsasalada. Nabartek da kadagiti ragragsak ti lubong. No ibagam ti pan nakaisalakan da, agmauyong ka kunada. Sabali ti pan nakaawat da. Dagiti tattao ita ket kasmetla idi tiyempo ti layos ni Noe. Awan lugar iti puso da, dagiti banbanag ana espirituan, amuyo no apay, gapot at ipuso da, nalapunos kadagiti adu a banbanag. Awan duma na, kadagiti alaldaw ni Noe. Apay nga basol ti mangan kin uminom. Basol ti agtakaw, saan kadi? Ngem ti parikot, isu ti puso dagiti tattao. Ti kayat da ket adda iti panangan, panaginom ken ragragsak. Uray saan da nga agtakaw ken pumatay, ngem ti puso da linapunosen, ti panangan, panaginom ken amin akay kayat da. Ket didan biruken ti pannakaisalakan da. Ket inton umay ni Jesus, mapukaw da ti gundaway da. Basain tayo ti Matthew Kapitulo 7.
Versikulo 21. Matthew Kapitulo 7, versikulo 21. Saan nga ditong galmay sang agkuna kanyak, apo-apo sumrekto iti pagarian ti langit. No diket ti mga ramid iti pagayatan ni Amak nga adda sa di langit. Dagitoy dagiti sasao ni Jesus. Kunana, saan at itong galmay sang agkuna kanyak, dayta ni Jesus. Apo-apo sumrekto iti pagarian ti langit. No diket ti mga ramid iti pagayatan ni Amak nga adda sa di langit. Nalabit nga adda magigimgimong kada kayo. Kaya't kung nga ited kada kayo dagitoy a bersikulo kas homework yo. Panunutin niyo ket damagan nyo iti bagbagiyo no naaramid yon dagiti pagayatan ti Dios. Kunana ditoy nga no di mo naaramid ti pagayatan ti Dios, di ka makastrek iti pagarian ti langit. Da kayo ngay daduma agbasbasa da iti Biblia ngem kalpasan na malipatan da. Ti ammoda ket awan ti aramiden na kadakwada. Nalawag ti kuno ni Jesus nga dagiti mga ramid ti pagayatan ti Dios ti sumrek ti pagarian ti langit. Ti problema manmano ti makaammo ti kayat nga sawen ti pagayatan ti Dios. Ket gapo ta di da kano ammo di damit ten aramiden. No agbasa kay ti Biblia ket adda di mo maawatan, ituloy mo abasaen aging gana a masarakam no kasano ti agbiag a mayataday iti pagayatan ti Dios. Basaen tayo ti bersikulo 22. Adunto dagiti agkuna kanyak iti dayjay nga aldaw. Apo, apo, saan kami ayaan nagipadto itinagan mo? Ket itinagan mo pinarwarmi dagiti sa iro, ket itinagan mo nagaramid kami kadagiti adu adat-datlag. Kunana ditoy iti dayjay nga aldaw. Kaanunto dayta nga aldaw? Daytanto ti aldaw a panagsubli ni Jesus ditoy lubong. Iti daytanto nga aldaw adunto ti mapan ken Jesus ket kunada, Apo, apo, saan kami aya nagipadto itinagan mo? Panagipadto itinagan ni Jesus kayat nga sawen panangisuro manipud iti Biblia. No agsermon ka, isursurom ti sao ti Dios. Dagiti agipadto itinagan ni Jesus ket kasda kanyak, mangas kasaba. Isuda dagiti agipadto itinagan ti Apo. Naibagakon kada kayo idi, nga may saak nga palso amamadto idi. May saak nga ipokrito. Kunana pay, pinarwarmi dagiti sa iro itinagan mo. Pinarwarda dagiti sa iro itinagan ni Jesus. Sakbay ana isalakanak nang parwarak met ti dua sa iro. Iti dayta a tiempo, pastor nag-idi iti siyudad ti Taygo nga adda iti abagatan nga daya ti Korea. Maysa nga aldaw, napan kami iti maysa babae ana demon possess. Nadanon ming agpagnapagna ken agsao-sao ti di maawatan. Nagtugaw kami iti lawlaw na, nagkanta kami ken nagkararag kami. Iti malem, ti dagas nga espiritu nagsao ket kunana, innakon, innakon, innakon. Ti ammumi talawan nan, ngem inalilaw na kami lagayam. Intuloy mi ti nagkankanta, ken nagkararag. Iti uneg ti tallo nga aldaw. Iti kwan ti dakes nga espiritu pimanawen. Naawanan ti puot di babae, natumba, kalpasan na nagtalnan. Kasta ti panang parwar ko ti dakes nga espiritu. Ti panang papanaw ti dakes nga espiritu ket di mo ipulubos nga maturog ti naluganan. Ngem ti tao nga dasakit ti panunot na paulimeken yo ket pilitan yo a maturog. Kabaligtad na timang parwar ti dakes nga espiritu. Diyo ipalubos a maturog. Masapol a kanayon a siririing. Ket iti makalawas, uray ti kapigsaan nga dakes nga espiritu, pumanaw to. Kastoy ti wagas nga aramiden, tapno pumanaw ti dakes nga espiritu amang parparigat ti tao. Kastoy ti inaramid ko iti maysa a babae, analuganan met ti dakes nga espiritu. Ngem sa anak pay ana isalakan idi. Kitain tayo ti kunana ditoy. Mang parwardan iti sa iro, ngem di da pay na isalakan, kastaak idi. Saan ka di nga pudno? Ituloy tayo. Itinagan mo, nagaramid kami iti adu adat-datlag. Anyat kayat na nga sa wen, dahito nga paset ti bersikulo.
daytoy tay kunada nga panangipatay ti ima. Ngem daytoy abanag ket agbalin met a problema. Napateg unay nga amwen tayo nga adatalo aparte wenno elemento iti tao. Ti espiritu, ti kararwa, ken ti bagi. Iti sentro isu ti espiritu. At damet dita ti kararwa, ken ti bagi. Ti bagi ket adda iti ruar. Ti bagi ken ti espiritu agin nasidegda. Ti espiritu isu ti agtrabaho iti konsensya. No ti tao ket mangagas iti kastoy, ti aramaten da isu ti bileg ti kararwa. Aramaten da ti bileg ti kararwa, ti bileg ti mental concentration. Iti napalabas, may isang Israeli at tinaga na Uri Geller, imay iti Korea ket nagpabuya iti telebisyon. Binuyak iti TV. Ingato na ti may sa akutsara iti sanguna ket nagconcentrate. Dinagbayag ti kutsara nagkilo nga awan ng sagsagid. Adu ti makabalin ang mga ramid iti daytoy. Daytoy ket maaramid babaen ti mental concentration. Talaga ang maaramid daytoy. Makaaramid met ti tao ti milagro babaen ti mental concentration. Iti napalabas, dagiti Buddhist, agaramat damet iti strange mystical devices. Babaen ti panangaramat da iti mental concentration da. Uray ita kadagiti television, makabuya tayo kadagiti agar-aramid kadagiti kakastoy. Posible unay ti panangagas kadagiti tattao, babaen ti bileg ti mental concentration. Daduma, agayonarda iti bantay, tapno ma-develop kano ti bileg ti concentration da. Kalpasan na, mabalindan ti mangagas kadagiti masaksakit. Ngem daytoy ket saan nga aramid ti Espiritu Santo kas ibaga ti Biblia. Ti Espiritu Santo aramid din na met ti trabaho na ngem saan akasta. Iti bersikulo 23 kastoy ti kunana. Ket siyak ipalgak kunto kadakwada, oray kaano di kayo naamam mo. Umadayo kayo kanyak, da kayo nga gar-aramid ti dakes. Ni Jesus kunana, di kayo amam mo, da kayo nga gar-aramid ti dakes. Umadayo kayo kanyak. No di mo pa'y nasarakan, ti pan nakaisalakan mo, di ka agsarde nga mang takwat, tapno masarakam ti sungbat. Sulbarem nga muna ti parikot mo, sa mo ituloy ti agbyag.